Үтүө киһи буолун көмө көрөөччүлэрбит республикабытыгар хаһан да буолбатах суолталаах историческай түгэн. Ол курдук биһиги федеральный суолбутугар түөт муоста тутуллуута бу биһиги историябытыгар кырдьык бастакынан буолла. Дьэ билигин суол тутуута биллэн турар элбэх киһини эмиэ долгутар, элбэх киһи ыйытыытыгар ыйытыылаах буолуохтаах. Онон бүгүн биһиги биэриибитигэр суолу тутуу, көрүү-истии хаачыстыбатын хонтуруолугар ким болҕомтууруохтааҕый итиэннэ муостаны тутуу туһунан күнү көрөөччүлэрбит кэпсэтиэхпит. Онон биһиги кэпсэтиибитигэр эһиги кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Мин саныахпар суол туһунан кэпсэтиҥ диэн элбэх көрөөччү биһиги биэриибитигэр суруйбута ыраатта. Онон бүгүн даҕаны элбэх ыйытыы баар буолуо диэн мин эрэнэбин. Ону таһынан бүгүн биир эмиэ биир сүрүн тиэмэбит Өлүөнэ туристическай кластер үлэлиэҕэ. Бу кластерга кимнээх киирэллэрий итиэннэ портативнай киһи укта сылдьар рециркулятора баар буолла. Бу билиҥҥи кэмҥэ хамсык турар кэмигэр биһиги эмиэ бу маннык курдук саҥа сүүрээннэри, рециркулятордары сиэппитигэр укта сылдьаммыт хайдах доруобуйабытын харыстыахпытый ол туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Ону таһынан эдэр эрчимнээх дьон, устудьуон ыччат бастакы курс күннэрин бэлиэтээрэлэр эмиэ бүгүн долгуйа сылдьаллар. Онон биэрэбит түмүгэр кинилэр үөрүүлээх түгэннэринэн биэрэбитин түмүктүөхпүт. Билэн турар көрөөччүлэрбит эһиги ыйытыыларгыт, эһиги этиилэргэ, санааларгыт биһиги биэрэбитин сытыырхатын эрэ биэриэн сөп. Онон кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Төрдүнүккэ тутаҕыс 97 биһиги студияҕа нүмербит эриэҥкэлээриҥ итиэннэ биһиги WhatsApp-пыт нүмер 8 914 279 сүрбэ 2 диэн нүмербит. Биэрэбитин саҕалыыбыт ол курдук оттон бу алтынньы тохсус күнүгэр Аччыгый Ботуобуйа Түүкээн үрэхтэри туоратар сабыс-саҥа уонна Саһар үрэх улахан муҥур үрэхтэргэ сөргүтүллүбүт муосталар итиэннэ 17 километр уһуннаах асфальт суол учаастага арылыннылар. Суол олохпут хорук тымыра, онон бу билигин биллэн турар сытыытык турар ыйытыыларга эһиги эмиэ бэйэҕит туһааннаах ыйытыыларга хоруйдарга ыйытыыларгытын биэрээриҥ, санааларгытын үллэстээриҥ диэн ыҥырабыт. Бу барыта хантан үбүлэнэрий уонна хайдах быһыылаахтык үлэ барбытын туһунан бүгүн эһиэхэ кэпсиэхпит. Оттон суол оҥоһуллуутугар ити муниципальнайдарга буоллун, региональнайдарга буоллун итиннэ национальнай бырайыак быһыытынан куттала суох уонна хаачыстыбалаах суол диэн бырайыак тула эмиэ кэпсэтии баар буолуоҕа. Онон биһиги биэриибитигэр эһиги тустаах иһитиннэриилэри ылыаххыт диэн биһиги Бүгүн бу туһунан кэпсээри уонна эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдаары студияҕа кэллилэр. Биһиги суолбут биир саамай сүрүн үлэһиттэрэ Ол курдук Бүлүү федеральнай суол салалтатын салайааччыта Николай Андреев уонна Саха сирин суолларын управлениета судаарыстыбаннай тэрилтэ директорын солбуйааччыта Семен Сметанин. Пожалуйста. Николай Иванович, Семен Иванович, пожалуйста, Кирилл. Дьэ бу кырдьык республикабытыгар буолбатах түгэн диэн биһиги үөрэ-көтө бэлиэтиибит уонна бу суолталаах түгэни түөрт муоста биирдэ тутуллуута Ити барыта федеральнай суолга. Денди Николаевич, онон кэпсэтиини иттэ халыахха дьэ бу муоста тутуллуута хаһааҥҥыттан үлэлээн саҕалаатыный уонна хайдах бардыный? Өтө киһинэн уастыллар телевизорны көрөөччүлэр. Бу уопсанан хас биирдии объект бу биһи федеральный холлорбутугар Бүлүү буоллун, Халыма буоллун элбэх сыллаах үлэттэн тахсар. Холобур, аан бастаан иһин биир билэргэ курдук изыскание тыллар, онтон проект оҥоһуллар, ол кэнниттэн программа киирэн тутуутун үлэтэ саҕаланар. Холобур, аҥардас тутуута биһиги икки сыл устатыгар туттубут, уон сыллаах хаһаҕалаабыппыт, бу түөрт объегы, уонна быйыл сүүрбэ сылга бүтэрдибит. Онтон проегын, программа киллэритин бу биһиги 15 сыллаахтан саҕалаабыппыт үлэтин. Бу частности түөрт мостан эттэхпинэ. Оччо ити барыта биэс сыллаах үлэ түмүгэ диэн этиэххэ сөп да? Биэс сыллаах үлэ түмүгэ диэн этиэххэ сөп. Оннук же холобур атын проекттар эмиэ оннук же өр сыллаах проекттар буолаллар. Вот эти мосту тутуутун бырайыга сыаны биэс сыл иһигэр чо туолар диэн киһи эрэниэн сөп да? Онтон ханнык муостаттан буолла холобур биһи кими холобур Марха муостатын биһиги уопсайа сэттэ сыл иһигэр саҕаланыаҕыттан проегын саҕалыырбыттан уонна бу бэйэтин үлэҕэ бүтэриэхпит хэттэ ылбыппыт. Ол иһигэр биһиги бастакы подрядчикпытын уларытан турабыт. Банкрот барбыта, ону ол иһин биир сылбытын үһүтэрэн турабыт. Ол иһин итиннэ эмиэ хайдах подрядчик аукцион киирэн кыайарта эмиэ улахан тутулуктаах. Төһө дееспособнай научил эттэхпинэ, төһө механизированный, төһө үчүгэй специалистэрдээх. Төһө организованный, төһө финансово туруктаах тэрилтэ киирэриттэн. Оччо тэрилтэни талыы эмиэ бэйэтэ туспа үлэ эбит дии. Тон конкурс төрдүн төрдүс федеральный закон. Ити бары заказчиктарга биһонон олоҕуран үлэлиибит. Олентон итиннэ хорох инник сложный үлэлэргэ, атыгарахан уустук үлэлэргэ наһаа элбэх подрядчик хуохулар. Биһи Сахалин осенынан көрөр буоллахпытына, биһиги тэрилтэлэрбит, суол тэрилтэлэрэ олор биһиэхэ үлэлииллэр, республиканскай уолга үлэлииллэр, ол иһигэр муниципальный үлэлииллэр. Онон хаста хаста заказчик үлэлииллэр. Семен Иванович, эн республика таһымнаах суоллар диэн ди ити улуустар холбур суол уонна ити умна сигин диэмик киирэр. Итиннэ яха ханна моста тутулунна? Биһиэхэ холобура бу быйыл Кэбээйи суолун автомобильный дорога Кэбээйи диэни туттарыахтаахпыт. Полностью эти 97 сылтан саҕаламмыт суолу быйыл ити суолу вводтуохтаахпыт. Онно биир основной суол мостабыт ити түгэнэ үрэҕин тутар туоруур моста буолар. Уопсай 107 метр усталаах. Ити икки району холбуур моста буолан таххар. Уонна өссө эбии холобура Амма улууһугар Бүтүн суолга туттардыбыт быйыл чордо метрэлээх суолу уонна билигин бу түмүктээн эрэбит бу Мирнэй оройуонугар икки муосталары 23 метрэлээх уонна 34 метрэлээх муосталары уопсайа бу түөрт муостаны туттарабыт биһи быйыл бу республиканскай суолларга Быйылгы сылга. Быйылгы сылга. Оччоҕуна бу китин чүһүрбэ сыл бүтүр диир ол түөрт муоста киирэр. Ол түөрт муоста төрдүөн киирэллэр аха. Биир уже туттардылар. Уонна үс муоста бу октябрь бүтүөр киириэхтээхтэр үлэҕэ. Билигин бу түөрт муоста тутуллуутун үөрүүлээх арылыытыттан быһа тардыылары устууга бастаан көрүөххэ, онтон кэстибитигэр киириэхпит баһалыста. Сегодня мы становимся свидетелями того, что э, федеральное казенное учреждение Упродор Вилюй сделало еще один следующий очень твердый шаг на пути к решению этой задачи для того, чтобы переходить к новым рубежам. Объект, на котором мы находимся, мостовой переход через реку Тюкен, он является тоже одним из непростых объектов. Я еще раз поздравляю жителей республики э, с годом нашего нового объекта. Ну а сегодня мы присутствуем на объекте, который смело можно назвать следующим шагом в развитии федеральных автомобильных дорог, а именно их совершенствование, увеличение потребительских свойств этой дороги, когда в рамках капитального ремонта автомобильная дорога переводится в следующий вид покрытия, это именно капитальный тип. Спасибо огромное вам, строители. Поздравить еще раз вас с наступающим праздником и пожелать огромного здоровья, успехов и еще побольше нам таких дорог. Общая протяженность участка составляет 2710 метров. В состав мостового перехода входит основное сооружение мост через реку Малая Батуобия длиной 191,8 погонных метров. Еще одна водная преграда преодолена великолепным, современным, надежным сооружением. Мы включили программу дорожных работ, строительство данного объекта и в срок и с хорошим качеством подрядная организация «Спецмонтаж» выполнил объект. И мы считаем, что он досрочно выполнил. Дьэ көрүөххэ олус үчүгэй ити курдук үөрүүлээх түгэнтэн устуулары көрөн киһи хаддер иккиэн тутта саныыр уонна хаддер соҕуруу дойдуга сылдьар курдук сананар эбиккин. Дьэ ити билигин хаачыстыбатын көрүүтэ истиитэ хайдах буолуой? Николай Иванович. Антон биһи заказчиктар бары бэйэбит ону ирдиир онно сөп түбэһэр лабораториялаахпыт, специалистэрдээхпит. Онно бу тутуутун хаамыытын барытын бэрэбиэркэлиибит. Хас биирдии хаамыытын, ону таһынан строительный контроль диэн туһунан дуогур түһэрсэбит, аукционнатаммыт, кинилэр постоянно круглосуточно объектарга баар буолаллар. Тем более маннык улахан туохтарга объектарга. Билигин онтон уже биһи понтонный мостларбытын ыллыбыт. Малай Ботупия, онно туохха түкээҥҥэ. Обычно бу бириэмэҕэ ити понтонный мостлары өссө аҕыйах күн турун диэннэр улуустар обычно көрдөөччүлэр, но билигин уже постоянно муостанаһан буолаллар. Онон билигин Малый Ботувия өттүн биһиги мирный управление бириэхпит. Бу түкэн киэнин буллаҕына Рик Автодор көрүөҕэ. От ити ол ата эрдэттэн били хаачыстыбалаахтан оҥороллоругар ирдэбил күстэх буллаҕа. Ирдэбил күстээх. Ирдэбил күстээх уонна специально инне холобур былырыын Марха муостатыгар мостовой инспекция Москваттан кэлэн отдельно кэлэн туталлар холобур. Онон нагрузка бирибиккэллэр муостанын прогибын тугун бартын көрөллөрүн. От ити 17 километр уһуннаах асфальт суола диэн республика суолларыгар эмиэ киириитэ эмиэ дьоһун буллаҕа диэххэ диэн этиэххэ сөп. Оннуттан итинник асфальтааһын үлэтэ билигин улуустарга төһө бара турарый? Биһиэхэ оттон асфальт суолларбыт бу республиканскай суолга Нам суола, Амма суола, Майаҕа дылы уонна Умнас суол буллар. Ити үс направление биһи асфальлардахпыт. Итиннэ холура быйыл ити үс направление үһүөннэригэр ремоннар оҥоһулла сылдьаллар. Уонна уже асфальт ремоннара түмүктэммиттэрэ. Барыта асфальт ас ууруллан бүппүтэ. Билигин бу обустройствотун оҥоро сылдьаллар, знактарын туруора сылдьаллар, барьеркатын туруора сылдьаллар. Уонна бу октябрь ыйга октябрь бүтүүтүгэр онтон графигынан үлэтин полностью туттарыахтаахтар. Ити көрөөччүлэр бүтэр өйдөтүөххэ да дии кыратык маннык быһааран биэрдэхпитинэ офсенан үбүлээһин өттүтүгэр көрдөххө уонна били национальный бырайыак быһыытынан ити муниципальный уонна региональный суолларга киирэр диэн мин холобур өйдөөтүм. Ити төһө өккөйдө оҥоробунуй? Өккөйдө оҥорон. Национальный проект бу офсенан ити тоҕо национальный проект киирбитий? Бу федеральный бюджеттен үбүлүнэр федеральный холлар бу системэлэммиттэрэ ыраатта холобур. Ону сылтан барыта бу развитие транспортной системы диэн федеральный программа үлэлээн холобур биир системный үлэҕэ киирэн олоробут. Онтон ону тэҥнээн көрдөххө региональный холлар онтон хаалан хаалбыттара. Уонна бу особенно муниципальный холлар. Ол иһин ону тэҥниир, ону ситэрэр туһуттан бу национальный проект безопасной качественной дороги диэн федеральный бюджеттен уонна бу республиканскай бюджет үс туохтаах таһымнаах бюджеттен үбүлэнэр буолбут. Оччоҕуна буллаҕына холобура эһиэнэ федеральнай бу республиканскай бюджеттен диэн киһи өйдүөн сөп буолла дии. Онтон оннук но национальный проегын холобура син биир федеральный бюджеттен үбүлэнэр. Бу биһи быйылгы основной ремоннарбыт, капремоннарбыт, бу строительство барыта национальный проегынан үлэлэнэ турар үлэлэр буолаллар. Ол аата федеральный үбүлэниинэн. Итиннэ холобура биир бэйэм айанныы дьэр киһи буолан көрдөхпүнэ, холобура ити региональный суолларга ити умнаска игин суол билигин күскэ ремоннанна уонна ити уоттааһын игин үлэтэ күскэ баран турар эбит. Ити холобура национальный проект быһыытынан. Ити национальный проегынан эмиэ буола турар холобур. Умнас суолга ити Покровскай куоракка киирээһиҥҥэ итини барытын быйыл уже уотун тартылар, уже холбонон турар. Бу Аммаҕа бу нэдиэлэ холбонуохтаах. Полностью. Олорор былырыын бу туох холбоммута, нам суол холбоммута, олорор намҥа эмиэ полностью барыта уоттанан турар дии холобур. Жатай уоттаммыта, холобур. Ити поэтапно көрөннөр уоттааны оҥоро тураллар тоже оннук же проекка сөп түбэһиннэрэн. Сөп, манна көрөччү суруйар сөп. Суоллар кэлин сылларга хачыстыбалаахтык оҥоһуллар буолбуттар олус үөрүүлээх. Былырыын Мэҥэ Хаҥаласка Өлөчөй суолун олус кыһаллан оҥорбуттара. Аны бүтэйдээх суола хаһан оҥоһуллуой, эдэр саха оҕолоро үлэлииллэриттэн киһи киэн туттар, барҕа махтал суол тутааччыларга диэн көрөөччү суруйар. Дьэ, ити эйиэхэ киирэр уол. Онтон махтал ити көрөөччүгэ ити үчүгэй батыллар суруйбутугар. Онтон Өлөчөй суолун былырыын түмүктээбиппит. Уонна эһиилги проекка бу былааҥҥа бүтэйдээх суол эмиэ баар. Ону онтон үбүлээһинин маны защиталыы дьыбыт биһиги паспоры көннөрөөһүҥҥэ. Ол онтон көннөрүллэн барыта защиталаннаҕына бүтэйдээх дылы эмиэ суол тутуллуута дальше барыахтаах. Өлөчөй бүтэйдээх иккэрдигэр. Сөп, билигин көрөөччү кыттыһар диэтилэр. Ону истиэҕиҥ эрэ, истэбит үтүө кэһэнин эфиргэ таҕыстыгыт. Саҥарыахха. Истэбит үтүө кэһэнин. Баһалыста телевизоргын кыччатыахха. Алло. Истэбит. Дорооболору. Дорообо. Болус үчүгэй биэриилэри биэрэҕит оттон мээр сэҥээрэн көрөбүт, истэбит Горнайтан Евдокия Тарасова биһи уолбут Николай Иванович ситиһиилэриттэн истэ көрө олорон наар үөрэбит уонна туох кэлэр өттүгэр өссө ханна улахан туохтар ити муоста баар буолан Бүлүү эҥээр отто билигин абыранар туруктаах бөҕө буоллаҕа дии. Онон ситиһиилэри баҕаран, доруобуйаны баҕаран туран, итигирдик ситиһиилээхтик, күргүөмнээхтик үлэлии сырыт диэн баҕа санаабын тиэрдэн туран ыйытабын. Өссө улахан ханна тутуугут муостаҕыт баарый? Ити кыайан истибэккэ хааллым быһыылаах. Сөп, махтал көрөөччүбүтүгэр. Евдокия Уруна махтал. Ото уопсайынан биһиги билигин улахан тутууларбыт. Улахан тутууларбыт диэн буолаллар Бүлүү муосталара. Биһиги Бүлүү улуустарыгар кыра уонна орто муосталар бартын бүтэрдибит. Онтон биһиги була билин үһө миллионунан муостаны проекты сылдьабыт. Ону эһиил сыл бастакы бүтэриэхпит диэн былаанныыбыт. Уонна ити билигин ити киинэ көрбүккүн курдук гына ити федеральный дорожное агентство холбуйааччыта кэлээддьибитэ. Ону кытта республика ылааччытын кытта Айсен Сергеевичтин мунньах ыыппыппыт. Онно быһааран турабыт бу кэлэр сылларга түөрт Бүлүү муостатын тутуутун хаҕылыахпыт диэммит. Оччоҕуна ити проегын онно тутуутун. Бүлүү Үөһэ Бүлүүнэн, Ньурбанан турааһын Бүлүү. Үөһэ Бүлүүнэн, Күндээдэннэн, Хунтаараннан уонна Киристээҕинэн. Дьоллоох үчүгэйдик абыранан. Ону таһынан буллаҕына билигин Алдан өрүс муостатын обоснование инвестиций диэн контракт үөскэппит. Биһи ол хайысха эмиэ үлэни ыытан дьабыт. Дьэ Бүлүү эҥэрдэр олох дьэ кырдьык абыраналлар эбит, тохтох харгыһы уохуччайынан тиэлэр эбит. Миннэгэ диэри. Ото экономическай ситуация этэҥҥэ булан оннук булуохтаах. Аны манна көрөөччү суруйар Семен Иванович, Амма суола хаһан оҥоһуллан бүтэрий, эрэйи көрдүбүт дииллэр. Ити быйылгы буола турар ремоннары ыйыталлара буолуо да. Амма суолугар биһи түөрт участокка ремонт оҥоро сылдьабыт. Ити бастакы Бэстээхтэн Майа иккэрдэрите асфальга 5 километр асфальтатыбыт. Уже асфальт уруллан, разметката уруллан, барьерката туран бу знактарын туруора сылдьаллар. Сүрбэһис чыгыла атлетни уже туттарыахтаахтар. Онтон иккис участок бу чордон үс 5 километр буолар. Ол ону бу быйыл ити переходящая объект былырыыҥҥаттан оҥоро сылдьаллар. Ону эмиэ бүтэрдибит. Рабочая комиссияны бу нэдиэлэҕэ оҥорбуппут, буну саҕаланыытыгар. Онтон иккис участокпыт бу 96 112 километрга буола турар. Ол участок 16 километр усталаах. Уонна бу октябрь-ноябрь ыйга түмүктэниэхтээх. Онтон төрдүс дальний участокпыт 460-470 диэн ити Усть-Майаҕа буола турар ремонт 10 километр оҥоро дьылы. Оча сыл бүтүөр диэри ити Сыл бүтүөр дылы ити объекттар бары туттарыллыахтаахтар. Ити түөт былааннаммыт объект. Николай Иванович билигин оттон Бүлүү сүнньүнэн сытар улуустарга барыларыгар улахан үөрүүлээх онну тиэртиҥ диэн бигэтик билиниэххэ наада. Кырдьык бу туорааһын өрүһү туоруур эмиэ кыһалҕалары, харгыстары үөскэтэрин биһиги онон айаннаабат да дьон ити истибилэһэ дьыбыт. Оттон билигин бу Ньурба уонна Үөһэ Бүлүү оройуоннарын кыраныыссатыгар Түүкээ муостатыгар суолтатын туһунан Ньурба улууһун общественнай сэбиэтин чилиэнэ Петр Кузьмин биһиэхэ скайпынан тахсан кэпсэтиэ кыттыһыаҕа. Онон биһиги Петр Петровиһы кытта эфиргэ тахсабыт. Петр Петрович, баһаалыста, эфиргэ баргын да? Барбын. Аха, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэ, суолгут тупсан иһэрин көрө-көрө үөрдэххит буолуо. Конечно, үөрэн бөҕө буоллаҕа дии. Биһи Ньурбалар ити эрийдэммит сирбит. Биһи эрэ буолуо да, туох Сунтаар, Мирнэй олохтоохторо кытта тэҥҥэ. Онон ити муоста тутуллан үлэҕэ киирбитигэр дьэ бары үөрүүбүт олох муҥура суох. Дьэ, олох уларыйыытыгар, оройуон сайдыытыгар хайдах суолталаах буолуоҕай тус бэйэҥ көрүүгэр? Оттон тус бэйэм көрүүбэр экономическай да өттүнэн, бириэмэни да сүүйэһин өттүнэн, олох-дьаһах таһайдарыгар, конечно, это суолтата улахан бөҕө буоллаҕа дии. Билиҥҥи кэммит буоллаҕына наһаа динамичнай, ким түргэнник ону-маны тутар, хабар, кэлэр-барар, түргэнник боппуруоһу быһаарар, ол элбэҕи ситиһэр кэмэ буолла дии. Онон Онон тут муоста биһиэхэ улахан олук уурар хайдарбытыгар. От ити бу муосталар хуохтарына эһиги биллэн турар понтонный муостаны кэтэһэн, бу манна хайтырыы кэмигэр эрэй бөҕөнү көрбүккүтүн иһин истэн билэбит. Оттон бу суолта эн бэйэн айаннаан көрдүҥ да? Айаннаан буол, элбэхтэ айаннаабыт сирим ити. Дьэ хаачыстыбатын хайдах анаатыһын алаатыҥ бу муосталары? Марха муостатын үчүгэйдик билэбин, олох үчүгэйдик тутуллубута. Оттон бу Түүкээн киэнин буоллаҕына, бу күннэргэ айанныыр эппин. Хомойуох иһин, барбакка сылдьабын, телевизорынан көрөн аһыллыбытын билэбин, тута сылдьалларын көрбүтүм. Аттынан элбэхтэ ааспытым. От ити Түүкээн үрэх хаһан хайдах уһуктарый саас? Хайдах майгылаах үрэҕий? Түүкээн, Түүкээн ити Бүлүү Марха эбэлэр кэннилэриттэн, эбэлэрбит кэннилэриттэн биир улахан үрэхпит буолар. Дьэ сайын олох халааннаатаҕына сүүсчэкэ метр халаанныыр. Оттон сайын буоллаҕына хаас халаанныыр. Сайын буоллаҕына уутайын таттаҕына отучча метрин хайыыр, кыччыыр. Саас аһыллара тон, конечно, муустаах, уулаах буолар. Кини буоллаҕына ыам ыйыгар аһыллар. Күһүн буоллаҕына алтынньыга тоҥор. Ол тоҥорун кэтээһин буолар этэ туох сайын. Или буоллаҕына бу кэнники сылларга ити понтоннай муосталар турар буоланнар понтон хаһан турарын кэтээһин. Ол иннинэ буоллаҕына эрэй бөҕө буоллаҕа дии. Ол мууһа барарын кэтэһэн, онтон паром кэлэрин кэтэһэн, моторнай лодкалаахтар дьон таһалларын кэтэһэн элбэхтик эрэйдэмэстирбит ити. Бу бэҥэр. Петр Петрович билигин кэпсэтиигэ кыттыһар эрэ биһиэхэ көрөөччүбүт эриэн кэллэ дииллэр. Ону истэн биһиэхэ истэбит үтүө киһинэн. Алло. Аха, үтүө киһинэн эфиргэ таҕыстыҥ. Ытыктабыллаах Николай Иванович. Ытыктабыллаах Николай Иванович. Истэбит. Бу федеральнай Бүлүү суола Үөһээ Бүлүү улууһугар Харбалаах Тамалакаан Ороһу Нам нэһилиэктэрин хабыллар хабар тутулан ааһар. Бу нэһилиэктэргэ ити Горнай Аһыматыгар тутуллубут суол курдук бу киирии нэһилиэккэ киириигэ тахсыыга дылы хаһан оҥоһуллуохтарай Үөһээ Бүлүүттэн Уйбаан Чычаахап эрийэбит. Сөп, махтал көрөөччүбүтүгэр. Ити вопроска кылгастык эппиэттиэм этэ. Биһи проегын уличное освещение ити туһунан вопрос буолла. Биһи буола эһиил уонна бу икки жыл устатыгар Бүлүү уһуолун бары бөһүөлэктэрин барытын уотунан хааччыйыахпыт. Уличное освещение ол Горнай буоллун, Бүлүү транзит аар туохтарын бөһүөлэктэрин Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар барытын освещение оҥоробут. Оннук же Халыма уһулгар. Ити диэн эмиэ туһунан программа киллэрбиппит. Проекторын билин экспертиза дьылыр икки ол кэннэ Халыма уонна Бүлүү. Николай Иванович, бу биэриигэ хайаан даҕаны ити ыйытыыны тарыйах тустаахпын. Холобура, Халыма суолга ити аҕыйах сылтан бэттэх эһиэхэ киирбит эбит дии. Икки жыл буолла. Ол аата ити икки сылтан бэттэх күстээх инньэ үлэтэ барар. Биллэн турар, биһи итини саха дьоно тулуйуохтаахпыт эрээри, тоҕо эрэ быйылгы сылга итиннэ суол харгыстара үөскэтиитэ элбээбит курдук. Элбэх итиннэ айаннааччылар этилэр. Дьэ итиннэн тугу этиэҥ этэй? Кырдьык ити буолуохтаах дуу? Эбэтэр иннэрииде туох эрэ бар дуу? Оттон ити эппитим курдук биһи бу Бүлүү өттүн холобур ылан көрөр 90 сылларга атын условный суол этэ холобур ардах түстэҕинэ ханна эрэ массыына батыллан кыайан барбат этэ онтон бу биһи билигин ханнык баар айылҕа туохтары моһоллоругар киһи айаннаан тиийэр. Онтон ити Чурапчы өттүн Тааттаҕа холобур ити ыллахха Чурапчыга билигин капитальный ремонт оҥорон сылдьабыт. Онно буллаҕына биһиги бу икки сылын дьарыктанабыт, бэйэбит управлениебыт. Онон быйылгы сылга холобур элбэх таһаҕаһы биһи бэйэбит эмиэ тастыбыт. Аллара Бэстээхтэн Чөрпчө кумах суох. Ол иһин биһи насыпка кумаҕы Аллара Бэстээхтэн улахан самосвалларын тиийэбит. Ону таһынан транзитный транспорт, особенно ити Алдан оройуонтан, Алдантан, Томмоттон туох гүрүчэ тиэйлэр. Ити Хаандыкаҕа устун өттүгэр. Он эбиитин булан өссө быйыл ити кураан дьыл туран элбэх тайка булла. Чурапчы оройуона бу геологията олох атын. Ити бу Бүлүү группатыттан олох атын. Где-то метр 2, метр 20, метр 1,5 метр аллара өттө ити сыыр эҥэрдэрэ барыта муус. Оннук геологията атын буолар. Ону биһи билин ити институт тоҥбуору чинчийэр институту кытта үлэлэһэлдьэбит билигин. Ааспыкка ити биһи холбуйааччыбыт кэлээдьибитигэр барыммыт институкка туһунан эмиэ мунньахтаан турабыт. Именно бу ити Чурапчы туһунан соторутааҕыта эмиэ BBC эмиэ канал эмиэ көрдөрөн турар. Хайда аттайка барар бу саха иһигэр диэн. Онотон ити эһилгиттэн ини проблема кытчыга. Оту хүрбек килга вообще хопулуктаах. Хүрбек килга бие Чурапчылы тиэхпит. Тый, 2 жыл қалбыт. Бир жыл қалла ди. 2 жыл, 2 сезон болды. Вот ону нэһилиэнньэ карта ону тулуйа түһэн наада. Бээтин бириметерими бэдистээхил оҥорор буту эми неудобство онтон бир суолнай началарны кыртык тулуйуохтарын наада. Сәбдьабына билигин түмүк курдук Петр Петрович эмиэ кыттыһар эрэ биһиэхэ эфиргэ баргын дии. Барбын. Бу ОСН суол оҥоһуллуута, бу асфальлааһын итиэннэ тиис муоста тутуута биһиги экономическай уонна социальнай суолтабытыгар хайдах дьайыаҕай? Дьэ, бастан республикаттан аҕылыахха эн санаабар Семенович. Отон суол тутулуннаҕына сырыы бар булар бу холобура. Экономический онон-манан холобура эргиппэххэлэр, бу самолетунан көппөххө, биһээ холобура бу билигин самолет көтөр олох уустук дии холобура кыра дэриэбинэлэргэ, даже сорох-сорохторго аэропорт суох дии холобура. Ол иһин таһаҕас тиэрдиитэ, продукта илдьиитэ итиннэ барытыгар отон олох көннөрү быһаччы суол аһыллан биэрэр буолла дии. Ыллылар даҕаны тиийэн кэлэр буолуохтара дии. Дьэ уонна отон бу таксига даҕаны проездка холобура чэпчэтии таххатар таххар буолар чэпчэтии уже. Кинилэр самолетунан көппөттөр буолуох холобура. Пересадкалаан айаннаабаттар уже. Паромнары кэтэспэттэр холобура. Олордулар даҕаны биир сразу моментынан тиийэн хаалаллар була. Тиийэн күүстээх онтон чэпчэтии буолар таххар була. Семен Иванович, итинтэн салгыахпыт иннинэ манна элбэх киһи Уус Алданы ыйыппыт эбит. Уус Алданнар бары ыйыппыттар. Суотту, Бороҕон, атын нэһилиэктэр эмиэ. Итиннэ Уус Алдаҥҥа суол оҥоһуута хайдаҕый? Уус Алдаҥҥа оттон бу быйыл Мүрү суолга ремонт оҥоро сылдьабыт. Ити Чараҥ, Мүрү хайысха 12 километр ремонту сылдьабыт. Бүгүн күҥҥэ оттон дорожнай покрытиетын аҕа бырыһын почти уже урдубут. Онно переходной тип болар. Шүбэҥкэнин ити бэстээхтэн таһааммыт кута сылдьабыт. 12 километр туттарабыт. Бу октябрь бүтүөр дылы. Онтон эһиилги сылга былааҥҥа Бороҕон суолга бээтиэр бар. Онно Мүрү суолга эмиэ бар. Онон бу кыра-кыра участоктарга самый основной, самый куһаҕан өттүлэрин онтон таламмыт биир самый саҕаланыттан саҕалаабаккабыт онтон выборочно ремоннар оҥоһуллаллар, былааҥҥа бааллар. Николай Иванович, кылгастык эттэхпитинэ, бу суол муоста тутуутун экономическай сайдыыга кылаатын хайдах көрөҕүн? Оту мин бастан туран социальный өттүн көрүмүтэ. Бу биһи саха иһигэр и так саха дьоно ыарахан условиялары булаппыт. Ол иһин биһиги дьоммут биир дойдулаахтарбыт үчүгэй буоларын айыныахтаахтар. Ону биһи онтон суол үлэһиттэр буоларбытынан ону ситиһэ сатыыбыт, ону тута ситиһэбит. Дьон-сэргэ бу улуустар ыккардылар буоллун, таһаҕас тиийиитэ буоллун, бу Семен Иванович эппитин курдук дьон сырыыта буоллун, түргэнник уонна чэпчэкитик уонна сылы быһа ханнык баар сылы төгүрүччү ханнык баар погода бэйэбит бэйэлэрин сыалаах идэтигэр тиэллэрин хааччыйар туһуттан биһи маннык суолларын оҥоробут онно оҥоруохпут даҕаны онтон экономическай өттө диэн онтон ну иккис вопрос буолуо диэн Сөп. Петр Петрович, дьэ эн санааҕар бу муоста тутуута уонна суол оҥоһуллуутун суолтатын хайдах өйдүүргүн баһастык кылгастык этиэххэ эрэ. Оттон биһи бары билэбит, бэркэ диэн билэбит, суол олох курук тымыра буолар. Үчүгэй суол сайдыыны, сайдыыны, инники барыыны түргэнник аҕалар. Ити хайдылаах омуктары да көрдөххө, конечно, кинилэр суоллара үчүгэй, ол иһин кинилэр хайдылар диэн эмиэ биир үлүкэ санаам. Так, уонна ити мин иннибэр эппит. Табаарыстар курдук экономическай өттүнэн ити суол үчүгэй суол, конечно, наһаа барыстаах. Бу оройуоҥҥа да барыстаах, түргэнник баран кэлэн аҕалаллар туохтарын наадалаах материалларын. Нэһилиэнньэ итинтэн өссө эмиэ ордук үөрэр, тоҕо диэххэ кини эмиэ материально заинтересованнайдар. Баран ити эттэрин курдук паромҥа бачаттаан олорботтор уонна ити арыт особенно ити Түүкээҥҥэ урут куһаҕан эрдэҕинэ туох буолар этэ. Бу дьон кыһалҕатын туһанан харчы ылан барыстан охсоору Бизнес оҥостуу элбэх случайдар буолбуттара. Ол онтон быыһанар үчүгэй буоллаҕына бу нэһилиэнньэ. Сөп. Петр Петрович. Ол тупсуунар аҕаларын оттон биһи бары билэбит уонна өйдүүбүт. Наһаа үчүгэй. Махтанабын Петр Петрович, бүгүн биһиэхэ связка тахсаҥҥын кэпсэтиигэ кыттыспыккар уонна эһигиннэн сэрийдээн бу Николай Иванович Семенович эһигиннэн сэрийдээн барыгытын бу суол күннэринэн суол күнэ уон алтынньы уон ахсыс күнү буолуохтаах. Дьэ онон эҕэрдэлиибин бары суол үлэһиттэрин уонна билигин олороммун бу кэстиигэ кэстэ олороммун холобура чэ ыраата барбакка былырыын даҕаны бу суол туһунан кэстэрбитигэр арыйча хаачыстыба мөлтөҕүн туһунан этэр киһи элбэх этэ. Бу билигин ичи ватсабы көрө олоробун хараҕым кырыытынан онно хайҕыыр киһи элбэҕиттэн мин үөрэ санаатым. Онно бүгүн кэпсэтиигэ ди уонна ити видеоҕа дустуу көрдөххө холобура хаачыстыба тупсуута баара киһини үөрдэр. Онон ити курдук үлэ тэтимнээхтик барыга баҕарабын. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга тохтоон аһыаҕыҥ. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитигэр бу кластеры тутуу туһунан биһиги кириэхпит, онон биһигини мүрдүбүт. Мин эйигин ол сени курдаттыы көрөбүн. Тыймыыт. Горячая распродажа морозильных ларей. В Техноторге цены тают. Так, например, ларь на 130 литров за 11 900 рублей. Саха сирэ хаһыат 2021 сыл бастакы аҥаарыгар сурутуу хампаанньатын саҕалаата. Алтынньы уон күнүгэр диэри почта бары салааларыгар чэпчэтиилээх сыананан суруттар. Дьон итэҕэйэр хаһыата Саха сирэ. Алтынньы 15 күнүгэр Көмүс түгэн диэн ааттаах онлайн-проекка күүтэбит. Бу купоннарынан оонньонуохтара мотоцикл, снегоход, трактор, сентай, икки массыына, коттедж уонна да атын 200 сыаналаах бириистэр. Көмүс күһүн түгэнин куттарыма! Биһиги биэрибитигэр республика стратегическай сайдыытыгар туһаннаах тиэмэлэри ырытабыт. Ол курдук, бу күннэргэ саҥа проекттары олохтуур стратегическай көҕүлээһиннэр агентстволары ыыппыт күрэҕэр Өлүөнэ туристическай кластер иккис түһүмэххэ ааста. Бу кластер Хаҥалас оройуонугар кииннэнэр буолла. Бу туһунан сиһили билсиэҕиҥ. Манна ханна хайысханан ханнык класс бу кластерга кимнээх киириэхтэрэ итиэннэ ханнык тэрилтэлэр киирэн үлэлиэхтэрэ тугунан дьарыктанар буолалларый ол туһунан биһиги сиһилии ырытыаҕын диэн ыҥырабыт. Бүгүн биһиэхэ скайпынан Саха Республикатын предпринимательствоҕа, атыыга, эргиэҥҥэ уонна туризмҥа министиэристибэтин туризм хайысхатын салаатын сүрүннүүр специалиһэ Анна Федорова эфиргэ тахсар. Анна Захаровна, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн Талбан передача көрөөччүлэрэ Саха сирин олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Мин бүгүн Саха сирин биир ураты улахан туристическай проегын туһунан сырдатыахпын баҕарабын. Ол эбэтэр туристско-рекреационный кластер Лена диэн ааттаах буолар. Бу бырайыак сүрүн сыала-соруга иһинээҕи уонна таһынааҕы туризм сайдыыта. Бу кластерга туох-туох объектар киирэр диир буоллаххытына, бу кластерга биллэн турар Хаҥалас улууһун хаамай биллэр-көстөр Саха сирин олохтоохторо сөбүлээн, сэргээн сылдьар туристическай объектара киирдилэр. Ол эбэтэр зоопарк Орто дойду, Тукулаан, Булуус, Турук Хайа, Оннуттан биллэн турар Саха сирин айылҕатын кэрэ көстүүтэ Всемирное наследие ЮНЕСКО Ленские столбы киирэн турар. Ону таһынан Табагааҕа баар туристско-рекреационный кластер Северная мозаика эмиэ баар. Оннуттан биллэн турар Табагааҕа билигин тутулла турар 2021 сылга киириэхтээх эмиэ Саха сирин биир улахан сүрүн бырайыага оҕо сынньалаҥын уонна чэбдигириитин киинэ Полярная звезда тутулла турар, ол эмиэ ТРК Лена киириэхтээх. Уопсайынан площада сүрдээх улахан диэххэ сөп. 292 тыһыынчага. Ону таһынан бу кластер территориятыгар син элбэх туристическай базалар уонна центрдар үлэлии сылдьаллар. Кинилэр сүрүн аналлара диэн дьон сынньалаҥа именно айылҕаҕа сынньалаҥнара сплав дуу балыктааһын дуу тэриниини туһугар ити туристическай оператордар үлэлии сылдьаллар. Анна Захаровна, олох ыйытыы миннинэ ыйытыахтаах ыйытыылар барты чубаты хоруйдан көбүстүн. Эҕэрдэлэппэккэ да хааллыҥ дии. Наһаа үчүгэй бэлэмнэммиккин Анна Захаровна. Ити оччоҕуна биһи кластербыт Лена диэн ааттанар. Буоллаҕа дии? Аха, Лена диэн. Да, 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 да. То есть ити иккис түһүмэххэ ааспыккыт ити агентствоҕа, ити агентствоны кыратык билиһиннэр эрэ, туох стратегическай көҕүлээһиннэрий? Бу билигин бу сайын бэс ыйын 16 күнүгэр сүрдээх улахан Россия үрдүнэн ыытылла турар күрэх баар. Кини аата Всероссийский конкурс по развитию туристических кластеров и развитию экотуризма в России диэн ааттанар. Эти күрэҕи агентство стратегических инициатив ыытар. Онно бу биһиги Саха сирин аатыттан бу улахан проект бэлэмнэнэн кытта сылдьар. Бастакы этабы этэҥҥэ ааһан 115 хамаандаттан билигин иккис этапка 36 финалист хамаандалар быыстарыгар баар. Уонна бу сентябрьга улахан защита буолбута. Онно ити түмүгэ буллаҕына олох буквально аҕыйах күнүнэн бу ыйга эбэтэр 16 октябрьга түмүгэ биллиэхтээх. Ити күрэх түмүгүнэн 10 хамаанда бырайыак кыайыылаах тахыахтаах. Онно оттон билигин ол иһин биһиэхэ сүрдээх күүтүүлээх, долгутуулаах түгэн. Тоҕо диэтэр, оттон биллэн турар ити проекка Россия үрдүнэн буола турар күрэххэ кыайбыт проектар сүрдээх улахан государствоттан күүс-көмө ылыныахтаахтар. Ото итиннэ кыайар түгэҥҥитигэр туох буолар эһиэхэ? Эсибидде? Кыайар түгэҥҥитигэр эһиэхэ туох барыстаах буоларый? Бу кластерга. Эппитим курдук, ити биһиги проекпыт кыайыылаах ааптарыгар кииристэҕинэ, государствоттан оттон күүс-көмө көрүллэр, оннуттан ити туристическай кластербыт өссө сайдарыгар, өссө тупсарыгар, өссө саҥа туристическай объекттар тутуллалларыгар, ити инфраструктурата киирэригэр, бардыгар туох баар өттүнэн улахан көмө, улахан толчок буолар. Ити холобура ататлатын диэн Орто дойду зоопарка, Ленскэй столбы, Өлүөнэ очуостара, ити табаҕаҕа баар эмиэ кэрэ көстүүлээх сирбит ити киирэр. Итинник киириигэ ол ата барыта биир тиһиктээх сиргэ кииннэнии курдук буолар буллаҕа дии. Да? Алло. Быста-быста кэлэр хомойуох иһин. Анна Захаровна, истэҕин дии билигин миигин? Хатылыгыт баһаалыста. Истэбин, аха, быста-быста кэлэр. Дьэ, сибээспит кэллэ, ити, аха, хаддер уоллу быһылаах. Кырдьык, ити холобура этибин дии, эн бэйэн эппитин курдук Ленский столбы буоллун, Орто дойду зоопарка буоллун, ити тумул, ити тоҕо барыта биир сиргэ киирэр, өссө ханнык тэрилтэлэр киириэхтэрэй? Ити аты кииннэнии диэн буолар дуо диэн мин билиэхпин баҕарабын. Аһаа, онтон простойдук эттэххинэ инник буолар была союз курдук улахан ити били туристическай объекттар биллэр-көстөр барыта бииргэ ити биир улахан кластер буоллулар. Онтон уонна тоҕо итинник диир буоллаххытына уопсайынан ити туристическай кластер биир сүгүн уратыта диэн буолар. То биллэн турар Дьокуускай куораттан чугас турар буоллаҕа дии. Ол аата чугас оройуоннартан даҕаны Саха сирин олохтоохторо сайын буоллун, кыһын буоллун, онтон ити объекттарга тиийиэхтэрин сөп. Ол аата нууччалыы хоруйдаан эттэххинэ, доступная транспортная среда баар. Отон итиннэ инвестицияны тастан инвестицияны киллэриигэ хайдах үлэ барарый? Ити кластер тэриллэн үлэлэтэҕинэ. Аха, тоти этиллибитим этиллибитим курдук бу кластер ити бырайыакка кыайыылааҕынан таҕыстаҕына кэнники кэмҥэ улахан инвестициялары инвестордары хайыахпытын сөп. Бу именно өссө тупсарыгар, өссө сайдарыгар. Отонна биллэн турар инфраструктура диэн тематын таарыйдахпытына биллэн турар билигин эмиэ Саха сиригэр биир улахан проект киирээри турар. Ол эбэтэр Ленский мост тутуллуохтаах 2025 сылга. Ону ити Ленский мост киирдэҕинэ холобура илин эҥэртэн туристар, ыалдьыттар, олохтоохтор сынньана кэлэллэригэр илин улахан туох буолар. Төһүү буолар диye. Анна Захаровна биһиэхэ көрөөччү кыттыһар, ыйытыыны истиэххэ эрэ, истэбит үтүө киһэнэн. Алло, здравствуйте. Здорово. Үтүө киһэннэн, аха, мин былааны бу Аннаҕа ыйытыахпын баҕарабын. Дьэрэ. Ити туристическай базалар арыйаллар диye чуолаан Хаҥалас улууһугар. Ол дьоннору хайаан һырытыннаран бараннар кинилэр бэйэлэрин кэнниттэн хомуйар туох эрэ маннык программаны айбыттара дуу. Потому что тэпсээһин, айылҕаны тэпсээһин наһаа элбээтэ. Интэн сылтаан кыыллар да аҕайыыллар, мусор элбиир, дьэти курдук. Сөп. Махтал хатанаһа үчүгэй буолла. Кырдьык экологическай өттүнэн көрүүгэ. Ити эмиэ аһа чо баайы ыйытыы кэллэ кырдьык оттон ити туристическай базалар хаһаайыннара кинилэргэ кэлэр били ыалдьыттар хынньана кэлэр олохтоохтор кэннилэртэн бэйэлэрэ хомуйаллар онтуонна ону таһынан бу хотурнаҕата день туризма ааспыта сентябрьга хүрбэһитти сентябрьга онно биһиги холобура отделбыт буолан онно биһиги эрэ буолбакка эрэ өссө ити туристическай база үлэһиттэрэ буоламмыт бары бииргэ таххан холбура ити туристическай территория Северная мозаика таххан бөх хомуйбуппут. Анна Захаровна, бэт түгэнник экотуризм диэни быһаарыахха эрэ көрөөччүлэрбитигэр. Экотуризм диэни биһи хайдах өйдүөхтээхпитий? Экотуризм диэн билигин кэнники кэмҥэ ынырдык сайдан турар. Бу биһиэхэ Саха сиригэр буолбакка эрэ аан дойдуга барытыгар. Экотуризм диэни оттон сынньалаҥ буолар буоллаҕа дии. Аны мээнэ сынньалаҥ буолбатах. Ити буоллаҕына именно айылҕаны кытары алтыһыы, айылҕаны кытары бииргэ буолуу, айылҕаны кытта чугасыһан, харыстаан, итиннэ направленный туризм диэн экотуризм буолар. Оттон уонна бу билигин кэнники временнарта сайдан турар, тем более бу пандемия кэнниттэн сааһы быһа дьиэҕэ хаайтаран бараммыт бу билигин бу биһи осенан саха сирэ олохтоохторо да буолбакка аан дойду барыта айылҕаҕа хайда эрэ маннык тардыһар хайыыр Айылҕалыын алтыһыыта элбээтэ диэн этиэххэ дии. Анна Захаровна, чоҕуна тими курдук мен холобура санаатахпына ичээн кэпсээҥҥиттэн иһиттэхпинэ, кырдьык бу кластер тэриллэн, бары биир тиһиккэ киирэн, кииннэнэн, сайдыы барытыгар ити инфраструктура өттүттэн, тастан инвестиция киириитигэр, өссө сайдыы, салгыы сайдалларыгар инньэ улахан көмөлөөх кластер буолуох курдук. Сөпкө өйдөөтүм да? Оннук аһа, отут тоҕо диэтэр уопсайынан Хаҥалас улууһа бэйэтэ оннуктаах нууччалыы эттэххинэ уникальной природы эмиэ обладает буллаҕа диэһэ. Онно буллаҕына сайдыытыгар онно ити улахан перспективалаах диэхпин баарабын. Аты ити атын улуустарга тарҕаныа дуу? Атын улуустарга ол класс, атын улуустарга бар туризмы биһи бу кластерга иһигэр киллэриэхпитин сөп холобура Амма, Дьааҥы, Өймөкөөн. Кинилэр булаҕына бэйэлэрэ туспа кластер буолуохтарын сөптөр. Холобура биһи бу билигин кэпсэтэр кластербыт именно бу Хаҥалас оройуонун туристическай объектара буолар. Сөп, Анна Захаровна, махтанабын бүгүн кэпсэтиигэ кыттыһаҥҥын бу курдук олус үчүгэйдик биһиэхэ бу кластер тэриллэрин уонна маннык курдук ситиһиилээх буола сылдьаргытын истиэхпиттэн эҕэрдэлиибин кэпсээбиккэр уонна эйигинэн сэрэйдээн бары туризм эйгэтигэр үлэлиир дьоҥҥо ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит дьэ билигин доруобуйа харыстабылыгар биллэн турар бары болҕомтобут күүскэ турар бу курдук ыарыы турар кэмигэр рециркуляторы биһи сиэппитигэр укта сылдьыахпытын сөп. Ол туһунан кэлэр түһүмэххэ кэпсиэхпит биһигинин бииргэ буолуҥ. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Айыы суолун батыспыт дьоннор куттара айыы күүһүгэр кубулуйар, оттон дьайга туттарбыт дьон куттара дьай күүһүгэр кубулуйар. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин салгыыбыт. Билигин оттон пандемия кэмигэр бары харыстабылаахпыт сыһыннаһыгын диэн өссө түгөл ыҥырабыт. Бу курдук оттон ыарыыны ыарыыны бохсор туһугар биһиги бу Роспотребнадзор ирдэбилин бары тутуохтаахпыт. Ол биһиги бэһинэспит уонна ыарыыны тарҕаппат туһугар бары кыһаллыктаахпыт. Отто билигин ити араас тэрилтэлэргэ киирэр ааҥҥа буоллун, бу дьиэ иһигэр буоллун рециркулятор диэни туһанар буоллубут. Ити вируһу өлөрөр диэн аттылар. Онуоха рециркулятор биллэн турар бэйэтэ кээмэйинэн улахан буолар. Массыынаҕа эмиэ дьэһэ диэн баар буолар. Отто сиэпкэ укта сылдьан рециркуляторы туһаныахха сөп бу биһиги аттыбытыгар, биһиги тулалыыр эйгэбитигэр бу дьаҥы туоратар туһугар. Ол туһунан биһиэхэ дьоҕус анал тэрил туһунан Саха сирин технопаркатын резиденэ Джера Ай хачахтамын эппиэтинэстээх тэрилтэ маннык дьоҕус девайстары оҥорон таһаарда. Ол туһунан салайааччы Петр Неустроев биһиэхэ сиһилии кэпсиэҕэ. Петр Афанасьевич, үтүө киэһэнэн. Иһиллэр да, Петр Афанасьевич? Алло. Здравствуйте. А, үһүллэ кэллэ. Дьэ, Петр Афанасьевич, бу билигин рециркулятор диэн... связь короче, наһаа үчүгэй буолар. Аача боллун боробулан көрүөххэ. Эн хаҥаҕын чөдүк истэбит. Рециркулятор диэн биһиги били истиэнэҕэ яннаар эбэтэр сиргэ турар курдук өйдүүбүт. Сиэппитигэр уктаһыдьар рециркулятор диэни харахпытыгар ойуулаан көрбөппүт. Дьэ ол туһунан кэпсээрэ хайдах айдыгытый? А то ол аида диэн буолбатах, потому что урут булан эти улахан рециркулятордар барыта ртутная лампа диэнтэн үлэлииллэр специальный улахан 220 вольтаттан холбонор. Оттон бу июльтан светодиодтар диэн баар буоллулар. Бары бары толкуйдааннар били уларыта сатыыр Урут ким да кыһаммат ол рециркулятордарга бар да бар, баларга турар да турар. Били булана күүскэ үлэлэһэннэр толкуйдаан таһаардылар, оҥордулар. Онон булана бу июльтан саҥа ультрафиолетовый светодиод диэн баар буолла. Специальная маннык 270 нанометр длина волны. Онтукайын эмиэ борстой ботах. Ол длина волната оччо буолбатах буоллаҕына вируһу даҕаны, бактерияны даҕаны өлөрбөт. Мээнэ тыгар эрэ буолар. Ол бар буолуоттан дьэ сразу уларыйалла, потому что светодиод 12 вольтаттан, 24 вольтаттан, даже 5 вольтаттан бу ноутбук туоттан үлэлиир буол кыахтанна. Оччоҕуна ото ити билигин эһиги оҥорбуккут кыра кээмэйдээх диэн өйдүөххэ сөп дии. Билигин илиигэр тутан көрдөрүөххүн сөп дуо? А, а то бу кыра бу все арычы улахана бу L-версия диэн. Бу, например, туохтан барар? Бу портативный зарядник. Powerбантан ду. Ага, зарядниктан и Өссө өссө кыра бар дии, атомная станция диэн ааттыыбыт пока таһаара иликпит. Бүгүннэргэ таһаара бу вообще быгайкан, например, хватчик эрэ буолар. Кини улаана светодиодтар улаана үс вольталаах. Бу үчүгэй диэн киһи илдьэ сылдьарга үчүгэй. Например, ханнара ыраах айаннаа дуу, поездка студеннар, ити ханна командировка сылдьар дьоннор, хатаан, например, улаханы дьаа-дьаа туохтар дии. Ол мин аттыгар салгыны уон квадрат Ол аты мин сиэппэр уктахпына, уктахпына кини ити сардаҥаларын ыытан мин тулабын харыстыыр курдук өйдүүбүн да? Хо, атынаҕа салгыҥҥын ылан, били, бэйэтин нөҥүө ыытан, хайыр, ыраастыыр. Эн аттыгар баар салгын. Аха, хас квадратный метр холобура сөп түбэһэрий? Оттон бу бу кайкаанда буолар балачча 10 квадратный метр эһэп буолар, потому что туга күүстээх ультрафиолета уонна моторчиктара иһин балачча бахалгын таһааралар. Эргилэр. От ити киһи доруобуйатыгар атын өттүнэн дьайбат да? Салгыммын ырастыыр, онтон доруобуйабар... Отон дьиҥинэ Дьиҥинэн дьайара диэн салгыны аһары стерилизациялаан биһэн, например, быраастар биһи уруккуттан оннук кэм баар этэ. Наһаа стерильнэй салгын куһаҕан киһи бактерия, вирус баар буолтаах алгыҥҥа. Оннук барыта стерильнэй булаалаана наоборот ыарыыга тэбэр диэн этэллэр. Ону ол гынан баран, блин, хайдыга суох оттон. Бу пандемиябыт балачча уһуннук барара буолуо, кыччаабыта 2 сыл точно буолар. Ол иһин былаана маннык эптэр наада буоллулар диэн ол иһин ити оҥоробут. Ити эһиги бэйэҕит айбыккыт диэн, оҥорбуккут диэн эттэр буоллахпытына, ол аата ити атын региоҥҥа аан дойду үрдүнэн ханна да инник портативный диэн суох эбит да? Хо, билигин Ростех корпорация оҥорон таһаарда. Кини былаана быгайкан эмиэнник туохтардаах Яндекс таксига туруоруохтаах. Бу где-то октябрь кэнниттэн им болу, ноябрь саҕана им болу. Биһи былаана бу, например, индрайверга манныгы хасын буолар переговордарбыт. Индрайвердар бу манныктары таксиларга туруоруохпут диэннэр индрайвер водителлэрин кытта хайдах сөпкө туһанабыт атан туһанабыт диэн буолбут сөпкө туттабыт диэммит оон токуйдуу дьиэбит хайдах ким хаччытын төлүүрү хайыыры хайдах скидкалыылларын оннук маннык ол моменнары токуйдуохтаахпыт бу хасын уже. Петр Афанасьевич, баһаста өссө көрдөр эрэ маннык ити таксига иилэр туоххун маннык хадары хамсаппаккан үрдүк үөһэ хоос үттүөр. Аха, бу маннык буоллаана Простой. Туох антивандальный корпус диэн, бля, оҕуннаҕына, хайаатаҕына маны охсуохха сөп, хайыахха сөп. Туох да булуохтаах кини. Ити батареянан барар дуу эбэтэр били туохха холбуубун дуу? Массыынаҕа холбуубун да? Прикуривательга холбуубун. Прикуривательга холбуубун. Онтон портативнайба хайдах үлэлиирий? Сэрэттэнэр да? Портативный плана эмиэ били то USB входка холбуун, любой USB входка. Ноутбуктан не хэрэтти хөптетин ди. Ага, ноутбуктан. Өссө өссө биир туох хасын бу хасын туохха туруохтаахпыт автобуска бу тестовай диэн. Автобустар кэллэр бу. Түгэбэттэн көрдөххө маннык. Бу булана мощнаһа быдан үрдүк улахан мощностаах. Маны икки штука туруохтаах пазикка. Оччоҕуна бу автобус эгер кирдэхпинэ ырастыыр диэн өйдүүр була дии. Ага, потому что автобус самый кирдээх сир диэн толкуйдааммыт тестово сын 41 маршрутка иилиэхтээхпит Вектор автобуска улахан автобуска уна көрүөхпүт хайдах үлэлиир биир неделя сүүрүөхтээх. Петр Афанасьевич, билин көрөччү кыттыһар, онон ыйытыытын истиэххэ эрэ. Эфиргэ таҕыстыбыт үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн Тааттаттан Татыйык. Ити микробу бактерияны өлөрөр прибордара киһи доруобуйатыгар буортута суох ини. Бастакы боппуруоһум уонна иккис боппуруоһум таксилар холобур ити сыаната төһөнүй атылыылар да суох да ханнык фирматтан баран ылыахтарын нет аадырыһын эйин этиэххитин сөп дуо? Баһыыбаларын. Сөп, махтал Татыйык. Дьэрэ, доруобуйа туһунан эмиэ ыйыталлар эбит. Өссө биирдэхэ тоҕоһулуохха. Здоровьеҕа сабыдыала суох, например, кини закрытый корпус диэн была. Кини хараххынан көрбөккүн, халгыннар эргитэр. Гынан баран, аһара стерильнэй оҥорон истэҕинэ эмиэ там в будущем куһаҕан буолуо диэн ааттыыллар. Но та уруккуттан да биллэр этэ ол. Ону постоянно холбоон турар сыһыа, например. Араары сылдьыахха. Араары сылдьыахтааххына. Оттон бэйэтэ арахсыбат да ити Вот он, блин, например, бу таксилар кеннere датчик движениялаах. Кини, например, специально водитель улаханнык толкуйдаабат гынан. Кэнниэр киһи киирдэ даҕаны, хамнааһын буолла даҕаны үллээбитин киирэн барыттаах. Манна көрөөччүлэр ыйыталлар эбит. Ити портативный рециркулятор манна үлэлээн көрбүтэ дуо, испытанияны ааспыта дуо диэн ыйыталлар. Атын атылан уже конкретно, на самом деле, үлээппит ыраатта би, апрельтэн үлэлиир Урук плана бу манныктар оҥорор этибит, ото блин даҕаны оҥорор офиснайдар, например, да. Бу манныктар. Онтон былаана биһи туохха көһөн эрэбит? Били портативныйга көһөн эрэбит, потому что преимуществолаахпыт ол светодиодтар буоланнар. Ол иһин былаана вообще ити рециркулятор урут балыыһа, балыыһа, балыыһа иһигэр туппаллар. Ол иһин барыта дизайнерын барыта балыыһа киэнэ. Ну, балыыһаны хоох гыныхпытын баҕарабыт олохтон, например. Киһи олоҕор балыыһа баара наһаа үчүгэй ол. Ол иһин хайдара күннээҕи туттууга маннык телефон курдук, туох курдук буолуохтаах. Киһи хайдара хараҕа аалбат курдук гына. Ото ити рециркулятор туһунан биһи биэрибитир эмиэ кэпсэтэ сылдьыбыппыт сөп. Онно ити ааспыт сырыыга быраастар даҕаны, Роспотребнадзор үлэһиттэрэ даҕаны этэллэринэн, бу рециркулятор киһи доруобуйатыгар дьайыыта суох диэн. Онон киһи куттаммакка илдьэ сылдьан сөп. Бу маннык тэрили. Уонна ити элбэх киһи дьэ сыанатын ыйытар. Ону сыанатын уонна ханта ылабытый диэн олох ылыы. Бу билигин ойон тиийэн ылыахтарын баҕараллар эбит. Инстаграм сирэйигин эмиэ ыйыталлар эбит. Би эксклюзивный туохпут атылыр туохпут тэрилтэбит Деолена. Кин эксклюзивы бартын кини ылбыттар, оно баран ылыахха блин, например, портативныйдар бааллар. Неделя бүтүүтэ ду анскын неделя хаата ду вообще барта все виды бар буолуохтара Деолена. Бу такси кин, например, төттүнчикки мөһөх. Портативныйдар үс тыһыынча үс аҥаар тыһыынчалар уонна бу улахан бу автобуснай докторга хэттэ тыһыынчалаттан мөһөх. Ыһыан ытыһын үчүгэй эбит. Холобура бу били сэрэттиир ылабын дии, төлөпүөн сэрэттиирин илдьэ сылдьар портативный. Оннук курдук буолуон сөп эбит дии. Потом бу Сахария максимально самый кыраһыннан хайыаты, потому что биһиэхэ Москва өттүнэн уонна Россия өттүнэн эмиэ атыыбыт иһин элбэх, онон хайдар уйунабыт. Онно сыаната арыччатын. Петр Афанасьевич, оттон ити портативнай илдьэ сылдьаммын сиэппэр илдьэ хааман истэхпинэ, кини мин тулабын барытын ыраастаан иһэр диэн. Дуо эбэтэр онно тиийэн олордохпуна биирдэ ыраастыыр дуу? Но оннук буолбатах, конечно. Наһаа аһара жестко такой махы надо. Ити киһи маннык эрэйдээх Наһаа фантастика буолду. Наһаа фантастика буолаарым. Например, ханна эрэ айанныыгын, купе, купеҕа киирэҕин, кыракый була кини туга площадьа, купе поезда. Ону аттыгар араһаны дьоннор киирэллэр, хайыыллар. Эйин кытта ким олороро биллибэт. Или, например, аэропортка сылдьаҥҥын дуу, ханна эрэ улахан сирдэргэ сылдьаҥҥын дуу, самолекка көтөн иһэҥҥин дуу, или хостелга тиийэн олороҕун дуу, ханна эрэ коворкинг буоллун, туох буоллун. Хин бир любой үлэлиир сиргэр уһун уһун соҕустук олорор сиргэр биир салгынынан тыынар сиргэ онно туттуохтааххын. Сөп, дьэ, Петр Афанасьевич, бэрт саҥа сүүрээн буолан биэрбит, онуттан бу доруобуйаҕа олус туһалаах, билиҥҥи кэмҥэ туһалаах дьыаланан дьарыктана сылдьаргытын хайҕыы көрөбүт, уонна манна элбэх көрөөччү эмиэ хуруйар ыйытар эбит. Онон бу доруобуйаҕа туһалаах эрэ буолун диэххэ. Махтанабын бириэгит тугутар. Эһиэхэ махтал. Сөп. Дьэ, ити курдук портативнай рециркулятордар атылаһаммыт, тулалыыр эйгэбитигэр ыраас салгыны салгыммытын араастаан чөл доруобай буолуоҕун диэн ыҥырабыт. Дьэ уонна бу күннэргэ устудьуоннар бастакы курстар күннэрэ бэлиэтэнэр. Манна даҕатын эттэххэ, биһиги быйылгы устудьуоннарбыт арый атыннык үөрэхтэрин дьылларын саҕалаатылар. Онон бу туһунан биһиэхэ кэлэр түһүмэххэ кэпсиэхтэрэ. Эдэр эрчимнээх ыччат биэриибитигэр скайп нөҥүө кыттыахтара. Кылгас тохтобулга барыахха. Магазин «Унты». Здесь предлагают настоящие якутские унты ручной работы для всей семьи. Скидка на новинки 3000 рублей. Наш адрес Ретинского 24 дробь 6, рынок Монета. Недвижимость в Петербурге и Москве от застройщика. Широкий выбор квартир, комфорт и бизнес-класса. Престижные районы, удобные планировки, качественная отделка. Выгода до 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. Көрөөччүлэрбит суруйаларыттан эмиэ күлүөхпүн баҕарабын. Бу манна Паша диэн көрөөччүбүт. Киһибит киэһэ аайы өйдөөн быстыбата Биллэн турар, оттон Көрөөччүлэрбит өйдүүллэрин туһугар биһиги ыйыталаһабыт, онуттан эһиги тускутугар маннык биэриилэри бэлэмниибит, онон көрөөччүлэрбит сөптөөхтүк өйдүүргүтүгэр ыҥырабыт. Биһиги Хас биирдиигитигэр махтанабыт, ыйытыыларга кэпсэтиигэ өрүү кыттаргытыгар, ыйытыыларгытын биэрэргитигэр, ити курдук оттон хорох ардыгар миигин үөҕэн даларгытыгар махтал. Ол да баҕалаах. Билигин хатын мин наһаа күллүм мантан. Биһиги бу түһүмэхпитигэр бастыы курс устудьуоннарын кытта кэпсэтиэхпит. Бары устудьуоннаабыт сылларбытын сахтан санаан аһыахха, бастакы курс устудьуоннуур кэмнэргитин өйдөөн ааһыахха, олус үчүгэй кэрэ кэмнэртэ, устудьуоннуур кэмнэр оттон оскуола кэнниттэн олох маҥнайгы хардыытыгар үктэниигэ, олох киэҥ артыгар үктэнэн бараммыт дьэ биһиги бу олохпутун оҥосторбутугар бастакы олугуур кэммит бу бастакы курс буолар. Онуоха ким бу кэрэ кэми көһүтэ күүппэтэҕэй диэн билэн туратыахха маҥнай устудьуоннар сыл киһи хара суоллара эрийэр, өйгө хаанаҕа хатанан хаалар. Бу нэдиэлэҕэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет маҥнайгы куруһун устудьуоннара сүрэхтэниини ааһыахтара. Билигин хомойуох иһин ити пандемия кэмигэр эмиэ тэрээһин онлайн көрүҥүнэн барыаҕа. Урукку сылларга бастакы курстар күннэригэр бэлэмнэнии бөҕө. Мин устудьуоннуу киирэрим хаҕана Максим Кирович Аммосов памятнигар ыллыбыта. Онно мин инсценировкаҕа ити Сэргэлээх Хотур култуура киинигэр онно Максим Аммосов памятнига буолбуппун эмиэ өйдүүбүн. Дьэ, ити өйгө хаалар түгэни быйылгы устудьуоннарбыт бастакы курска киирбит устудьуон бүк атын сүппүт оҕолорбут арый уратытык онлайн ситиминэн бэлиэтиэхтэрэ. Онон бүгүн биһиэхэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет студеннар сайдыыларын салаатын начальнига Сафрон Новгородов, Степан Слепцов, Максим Кирович Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физико-техническэй институтун төрдүс куруһун устудьуона уонна Светлана Заровняева, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын үөрэтэр институтун саха халаатын бастакы куруһун устудьуона Бүгүн биһиэхэ скайпынан тахсаллар. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Дьэ, Сафрон, олус үчүгэй. Че, Светлана, телефоҥҥа маннык сытыары туппаккын да хатан. Маннык? Бот, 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 бот. Наһаа үчүгэй. Дьэ, оччо биһи экраҥҥа толору көрөр кыахтаахпыт. Сафрон Матвеевич, бастаан эйигиттэн саҕалыахха. Бу быйылгы тэрээһин Сүрүн уратытын туохха бэлиэтиигитий? Биллэн турар онлайн буолар, онтон сүрүн уратыта уонна тугуй? Быйылгы сылга үөрэх дьылыгар биһиги Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университеппытыгар уопсай 3300 бастакы курс устудьуона киирдэ. Ата бу эһи билетен эппикки курдук саам сүрүн уратыта онлайн форматынан буолар. Биһиэхэ буолааны бу чопчулаан эттэххэ буолааны бу пандемияттан сылтаан үгэс буолбут сылын ахсын ыытыллар мероприятиебытыттан тэйбэккэбит эмиэ ыытар планнахпыт. Бу алтынньы ый 16 күнүгэр киэһэ 5 ахсын саҕаланар Zoom платформаҕа. Сүрүн уратыта ити буолар буоллаҕа дии. Ото биһиги урукку кэмнэргэ били инсценировка игин бэлэмниир юна стадиоҥҥа бары мустан бэлиэтиир эбит буоллахпытына, оччоҕуна билигин студеннары барыларын түмэҥҥит эһиги онлайн эрэ оҥороҕут. Онно туох буолуоҕай? Биһиэхэ буоллаҕына бу онлайн формакка Zoom, Zoom платформаҕа буолар. 5000 кэриҥэ киһи киирэн кыттар кыахтаах буолар. 3300 устудьуоммут таһынан биһиги устудьуоннарбыт куратордара, баҕалаах төрөппүттэр эмиэ киирэн көрүөхтэрин сөп буолар. Программатын холобур кылгастык быһа эттэххэ былыр бу сылын ахсын ыытыллартан улаханнык тэйбэппит. Биһиги университеппит руководствотын кытта быһа кэпсэтии, ону таһынан буоллаҕына бу үрдүкү курстарбыт алгыс тылларын этиилэрэ, бастакы курс устудьуоннара андаҕар тылларын этиилэрэ, ону таһынан университеппыт творческай коллективтарын бэйэлэрин эҕэрдэ нүөмэрдэрин эмиэ концердарын көрдөрөбүт. Наһаа уһуннук буолбакка, сөбүгэр соҕус бириэмэ ылабыт. Уонна буоллаҕына кэлин тиһэҕэр барытын устан бараммыт YouTube каналга, YouTube-ка университет каналыгар угабыт барытын. Степан, эн төрдүс курскун дии? Бастыы курска сүрэхтэниигит хайдах аспыт эһиэнэ? Онтон биһи бастыы курска сүрэхтэниибит олус үчүгэйдик ааспыта. Это эһи эппиккэ курдук Юна стадиоҥҥа сүр баайдык үрдүкү курстар представление көрдөрөннөр СУФУ иһигэр баар организациялар бары сүр баайдык бэйэлэрин көрдөрбүттэр, онно бэйэлэрин көргүнүбүттэр, онно сүр баайдык бэйэтин СУФУ бэйэтин көрдөрбүтэ. Оттон быйыл бастакы курс студеннарын дьэ хайдах көрүссөҕүт иччоҕуна? Оттон Софрон Матвеевич эппитин курдук быйыл буллаҕынан бастакы курстары барыта онлайн форматынан көрсөбүт. Ону таһынан биһиэхэ буллаҕынан бастакы курстар уопсайга киирбиттэрэ. Уопсайга киирэллэригэр буоллаҕынан хас биирдии уопсайга активистар бааллар, студсовет активистара, кинилэр буоллаҕынан уопсай администрациятын кытары дирекция студгородка тэҥҥэ ыга ситимнээхтик үлэлииллэр уонна бастакы курстары кинилэр көрсүбүттэрэ уопсайга киирэллэригэр. Ата Светлана дьэрэ эн бастакы курс устудьуона боллуҥ. Светлана эфиргэ баргын дии. Эйигин эҕэрдэлиибин. Дьэ, хайдах эбит устудьуон буолар? Бу кэмнэргэ үөрэнэн баран. Уопсайынан эттэххэ, устудьуон буолар наһаа үчүгэй, тоҕо этэргин баҕаран, талан туран киирбит үөрэххэр туһааннаах дисциплиналары үөрэтэҕин, инники кэлиэгэлэргин кытта алтыһаҕын уонна то биллэн турар улаата түспүт курдук буолаҕын. Ээ, отон эн оскуолаҕа үөрэнэ дьон общественнай олоххо төһө көхтөөхтүк кыттар этигиний? Оскуола ыһылларыгар уопсастыбаннай олоххо актыыбынайдык кыттарытым диэххэ сөп. Бу ыһылга республикатааҕы лицей интэринээти бүтэрбитим. Тапталлаах лицейбэр барылааман спикерин холбуйааччы, Центральнай избирательнай хамыыһыйа председателэ этим. Ты дуоһунастаах сылдьан бүтэрбит эбиккин дии. Аты студенты дьон киирэн бараҥҥын оччоҕуна итинник эмиэ общественнай хамсааһыннарга көхтөөхтүк кыттарга былааннанар буллаҕын дии. Уопсастыбаннай олоххо кыттар баҕа соччо суох. Мин буоллаҕына наука өттүнэн арыйда хардыылыахпын баҕарабын. Аа, дьэрэ. Оччоҕуна эн научнай өттүнэн олоххун салгыаххын баҕараҕын да? Аһаа, студенныыр сылларбар науканы кытта алтыһыахпын баҕарабын өссө күүскэ. Атын аһынааҕар билигин бу онлайн платформанан итинник сүрэхтэнии барыытын игин хайдах аныгыны үрдүкү курстарга иһин хадьар ымсыыра ханыырын дуу эбэтэр төттөрүтэ эйиэхэ үчүгэй дуу онлайн буолара? Ымсыба киһи диэн хоҕо буолуо. Чэһинэ эттэххинэ атын этилэр биһи манна дьэ үрэхтэниэ аан студенныыр сыллары өссө күүскэ бит буолуохтаах хатыбыт. Онтон Онтон хайыахпытый кэммит оннук туох да диэн хайаабаппыт, хэмилээбэппит. Оннук. Сафрон Матвеевич, эһиги бу истэҕин да? Истэбин, аха. Аха, дьэ бу студеннар сайдыыларын салалтатынан холобура халайаҕын, онон бу студеннар сайдыыларыгар хайдах тиһиктээх үлэ барарый? Аты биһиэхэ сыл ахсын үгэс буолбут элбэх мероприятиелардаахпыт бастык кустарбытыгар. Бастык кустарбыт студеннарын биһиги былаана бу кэлээттэрин кытта сразу уопсай айаҕыттан көрсөн диэбит курдук барыларын маннык инструкциялары ыытан, МВД-лары кытта көрсүһүннэрэн, адаптацияны сөптөөхтүк ааһалларыгар сөптөөх мероприятиелары ыытабыт. Управлениебытыгар буолан биһиэхэ икки отдел баар, биир сектор уонна биир центрдаахпыт. Управление тутта сүрүн отделлары буолана организационно-методическай уонна воспитательнай үлэнэн дьарыктанар отделлаахпыт. Манна буолана биһи студеннарбыт туох баар туох баар арааһынай таһымнаах олимпиадаларга кыттыыларын барытын контроллуубут, арааһынай воспитательнай үлэлэри, көрсүһүүлэри, трениннары, психологтары кытта үлэни ыытабыт. Ону таһынан иккис отделбыт буолар социальная поддержка буолар. Социальная поддержкабыт буолан биһиэхэ студеннарбытыгар көмө бу арааһынай балаһыанньаҕа түбэспит, ыарахан ситуациялаах студеннарбытыгар барыларыгар көмөлөһөбүт, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн оҕолоругар, кыаммат ыалларга материальнай выплаталар, ону таһынан санаторийдаахпыт, профилакторий профайын санаторийдаахпыт, аха. Онно киллэрэммит эмиэ оҕолору арааһынай хайысханан эмтиибит, сынньатабыт. Манна көрөөччүлэрбит ыйыталлар, билигин дистанционнай үөрэххэ көһүү буолла университекка, ол аата билигин уопсайга олороллор дуо диэн уонна дистанционнай үөрэхтээһин устудьуоҥҥа хаачыстыбалаах үөрэҕи биэрии биэриэ дуо диэн ыйыталлар. Билиҥҥи бу саҥа бирикээс таҕыста, ректорбыт бирикээһэ. Билигин буолан уопсайдарга биһиэхэ бастакы курстары киллэрбиппит, уопсай 1003 студент киирбитэ. Бу бирикээс тахсыбытыттан олоҕуран чугас сытар улуус устудьуоннара билигин дойдуларыгар барыахтарын сөп. Интернет баарын тухары бэйэлэрин дойдуларыттан бу Zoom платформанан үөрэнэллэр. Үөрэх туһунан эттэххэ буоллаҕына, үөрэх хаачыстыбата отой уларыйбат диэн бэлиэтээн этиэхпин сөп бэйэм. Тоҕо диэтэххэ биһиги бу профессорскай преподавательскай састааппыт манна бэлэм, сөптөөх үөрэхтээһини ааһаннар билигин бэлиэтээн эттэххэ биһиги преподавателлэрбитигэр сыархан буолла үлэлииллэригэр. Кинилэр сыралара эсэр бэйэтэ, күнүстэри-түүннэри бэлэмнэнэннэр, барытын бу онлайн платформаҕа көһөрөннөр, экраҥҥа демонстрациялыыр гына оҥороннор, синчэ преподавателлэр ну преподавателлэр бүтэр ыарахан буолла диэн бэлиэтиэхэ. А так это аныгы үйэ оҕолоро буолаллара биллэр, билиҥҥи бастакы курстарбыт отой бу Zoom платформанан буоллун, биһиэхэ университетка бар модуль программабытынан буоллун, барытыгар үчүгэй баатык табыгастаахтык киэннэр үөнэллэр. Уонна билигин студеннарбыт төрөппүттэри баһаасыл буолан буолан эрэллэр. Онон куһаҕан да үчүгэйдээх диэбит курдук саҥа үйэни кытта тэҥҥэ хардылаан иһэбит. Сөп. Степан, эн бэйэҥ бу ыччат хамсааһыныгар баргын дии, Степан. Опсайынан бу маннык ыччат хамсааһыныгар Студенттар билигин төһө көхтөөхтүк кытталларый уонна бу суолтатын хайдаҕый бу хамсааһын суолтата? Бастакы курска киирбит быйылгы сылга студеннар олуһун интэриэһинэйдик көрөллөр уонна бу биһиги хамсааһыммытыгар бастакы курска уопсайга киирбит оҕолортон уже набордаабыттара сорох уопсайдар. Онно буоллаҕынан киирбит оҕолортон почти 60-70 бырыһына бары активист общественнай олоххо үктэнэн общественнай олоҕу бэйэлэригэр маннык көрүөхтэрин баҕараллар. Аты Светлана тиэн эттиҥ дьитиннэ хамсааһыҥҥа кыттыбаккабын наукаҕа барарым ордук диэн ол ата эйиэхэ ити наука өттүтүгэр элбэх бириэмэ уурар санаалаах буллаҕын дии? Студеннар ыларбар быдан науканы талтыахпын баҕарабын диэн өссө Аха. Оттон эн бэйэҥ бу үөрэҕин сайдыытыгар ити талбыт идэҥ хайдыытыгар условия тэриллибит диэн көрөҕүн да бу бастакы үөрэх кэмнэриттэн ылан көрдөххө? Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка наука өттүнэн хайдарга, чиҥник хардыылыырга, күүскэ тирэнэргэ туох баар условия барыта баар. Ону толору туһаныахха наада, ол наһаа үчүгэй диэн этиэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэй. Сөп, дьэ, эһиэхэ бүгүн биһи биэриибитигэр кэпсэтиигэ кыттыспыккытыгар уонна бу бэйэҕэ санааларгытын үллэстэҥҥит университеппыт олоҕуттан сирдэппыккытыгар эһиэхэ махтанабыт. Үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Барыга махтал. Махтал. Махтал буолт. Күндү көрөөччүлэрбит курдук оттон устудьуон дьоммутугар барыларыгар ситиһиилэри баҕарыахха төһө даҕаны дистанционнай үөрэххэ кыраты харгыстар көһүстүбүттэрин да үрдүнэн ону ол диэбэккэ тустаах билиини ылан үрдүк таһымнаах идэлээх дьон буолан тахсаллар биһи баҕарыахха. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибитин малан түмүктүүбүт. Бүгүн биһиги олох сайдыытын туһугар олуктары уурар өрүттэр тустарынан кэпсэттибит. Бүгүҥҥү кэпсэтии түмүгүнэн көрдөххө олохпут өссө сайдар чинчилээх. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсөххө диэри.